Tofuna tione objection number 9. Objection number 9 imachokera pa Mateyu chapter 12 verse 31 mpaka 32. Imenena kuti chifukwa chake ndinena kwa inu machimo onse ndi zonena zonse za mwano zizakhululukidwa kwa anthu, koma chamwano cha Mzimu Woyera sichidzakhululukidwa. 32. Ndipo amene aliyense anganenere mwana wa munthu zoyipa adzakhululukidwa, koma amene aliyense anganenere Mzimu Woyera zoyipa sadzakhululukidwa nthawi ino kapena ikudza. So tionana kuti anthu amagwiritsa ntchito verse imeneyi nena kuti pamene ukuphunzitsa true God ndeti basi wachita chimwena zimene ndakumana nazo kambirimbiri zimenezi zomvetsa isona. Actually ma-Adventist sanakhulupireko choncho yayi. Maeforoso amene timakhala tikupita timaphunzana no kuchimwera zimwera si tchimo lina limene ungachite kapena mawena unganene, koma ndicho kukana choonadi. Kukana choonadi ndi kukanisisa kukhala m'bodza lako. So lero ma-Adventist akusintha amene amavesera malemba kuti akapange shutdown anthu amene akulalika choonadi. Iso ndi njira imene ngakhale utavaith anafotokozerako za Ayuda amene anayikaponso curse, amati rabbinical curse pa Daniel chapter 9 makamaka mavesi amene amakamba za sabata limodzi, imene tikayona sabata amene imakamba za week imodzi kapena zaka 7 makamaka zimafotokozera za mpulumutsi amene Yesu Khristu tino adabatiza nthawi yanji komanso kuti adakafa nthawi yanji. So chifukwa tino Ayuda safuna asogolero safuna kuti amve choonadi, anayika rabbinical curse kuti aliyense asayerekeze kuwerenga zaka zimene zonse. Akawerenga zimene zati masakalo wankati apita ku Gehena ndi zina zambiri zoopsa. So ichi ndi chiopsezo kuti no Trinity anthu akuifufuza ndikuona kuti mulibemo ndi anthu amati muchimwera Mzimu Woyera. Ndiye ndikuma ndikacheze nakana chino tizili sindifuna tipitirize tichimwera Mzimu Woyera. So zinayi zodabwitsa kwambiri kwa inu nawo kuti no kodi vesi ukamba chani chabwino titenge vesi imene ilili tingoyika kuti ukamba za Trinity. Mwanjira ina Mulungu ndokhululuka, Yesu ndokhululuka, koma no Mzimu Woyera ndi amene ali okwiya kwambiri. Mwanjira ina tikaitenga kuti vesi ukamba za Trinity, mwanjira ina tiona no Mzimu Woyera ndi okwiya kwambiri kuposa Atate ndi Mwana, ndi olusaso kwambiri moti sakhululuka Mzimu Woyera. Ndiye funso limakhala kuti ngati zili choncho kuti Mzimu Woyera angakhale Nkhoswe wa inu ndi ine zimene zikhala zotheka. So tionana kuti sizili choncho. Tione kuna kuti no Ellen White comment yake pa nkhani inali chani. Tionanso ti Bible ndi bwanji iwerenge za Verses page 322 ana kuti no si Mulungu amene amaphimba maso a anthu kumene akumisa mitima yawo. Iye amatumiza kuwala kuti kukathe kukonza zinthu zawo zabodza, ndipo amawayesesa kuti no awayendese mnjira zimene zili zotetezeka. Ndipo pali ndithu munthu pamene akukana kuwala kumene koko maso ake amaphimbika ndipo mtima wake umauma. Nthawi zambiri chimene chimachitika pang'ono ndipo sichimazindikirika kwa munthu pamene kuwala kwabwera pa munthu kuzera kuzera mwa anthu pa mzimu yake, kapena ndithu kuwala kwabwera ndithu ndi mzimu wake. Pamene kuwala kumosi kwatayidwa sikunamvesesedwe zimachitika nawo tuno munthu uja pang'ono zinthu zawo zimasiya kuonekera. Kenako zimachitika no kuwala uja kukabweranso kachiwiri munthu chamakanika kukuzindikira. Kenako mdima umamba kuchuluka moyo wa munthu ika tuno umazafika kuti no wada monga ngati kuda moyo wa munthu. Mwanjira ina nayo tofotokoza nato kupezeka kwa munthu kuti naukana choonadi umakhala pang'ono. Izi zimene ma-Adventist amafotokoza nawo kuti pamene kukana choonadi, kukana kusimikizika mu choonadi, kukana mayitanidwe ako chikuchitika njani pang'ono ndi pang'ono mtima wako umakhala kuti ukulimba. Ngati munthu amene akuyika alamu ya fokolo kuti azuke apemphere, lero tsiku loyamba ayimva kwambiri ayithimisa andipempherabe azuka mochedwa. Tsiku lama ayithimisa, tsiku linalo imazafika kuti tsiku lina samayimvanso ulala mwinji sangayimvenso fayani walimbisa mtima wake. So tendonena amenepa timafuna kuti no Ellen White comment yake kuti chani
manuscripts 30 chaka chimenechi March 1890 paragraph 16-17 akunena kuti tchimo lochimwira Mzimu Woyera silikutsamira pa mawu kamene chochitika, koma ndikulimbika ndi kukhazikika kutsutsana ndi choonadi ndi umboni. Mulungu akhala kuyitana anthu ake mwa njira ina yoziwika, ndipo wazionesa yekha kupezeka kwa Mulungu, koma uthenga ndi amithenga sanalandire koma kunyozera. Ndipo ndakhala ndikufuna kuti pakufunika kunena kuti uthenga umenewo wa Mulungu wachikondi na kuti umveke pamene Yesu Khristu akugogoda mitima mwathu, ndikulola kuti amene ali mlendo wakumwamba alowe. Koma tonana kuti mitima ya anthu ena Yesu Khristu akugogoda, ndipo kana mauthenga amene abwera ku Minneapolis, anthu achita tchimo limeneli, ndipo achita tchimo omwewo umene ali nawo kutsutsana ndi amithenga a Mulungu, pokana choonadi mmene Mzimu Woyera wakhala akukakamiza nyumba kwawo, potenga uthenga umenewo wopeputsa iwo akupeputsa mawu. Tionana kuti uthenga umenewo Ellen White ndifuna ndipange breakdown message imene akuti tchimo la Mzimu Woyera sizoti munthu wayankhula china chake kapena china chake, ayi. Mwanjira ina kuyankhula against Trinity sikuchimwira Mzimu Woyera tikaninga mmene ena kunena, kapena kuti wachita china chake ngati for example Mose anaphako munthu kumkwirira munjengo, Samson amachita chigololo, David anaphako munthu china chigololo, Abraham ananamako. Tionana kuti tatchula machimo onse amene tingaganiza anthu anachitapo kale, machimo onsewo anagulu. So tchimo la Mzimu Woyera si zinthu zimene munthu angachite kapena zinthu zimene munthu anganene, koma tchimo la Mzimu Woyera ndikukana ndithu choonadi kunena kuti munthu sangabwere kwa Mulungu kuzalandira chani chinthu chake chimene chinakuzika kale mwa Yesu Khristu. Ndiye muone mmene Ellen White akugwiritsa ntchito quotation imene akunena kuti anthu amene amakana uthenga umene unapereka ku Minneapolis, anthu amene wawa ndi amene akuchimwira Mzimu Woyera. Tikaona ku Minneapolis General Confession amene amalalika ndi A.T. Jones ndi Wagona, anthu amene wawa ndi anthu amene anali a one true God. Tinaona kale mu Pioneers and the Trinity part 1 ndi part 2, makamaka part 2 analalikira kwambiri kuti Yesu Khristu anabadwanso. Poyamba nthawi za nthawi ndikubadwanso mu Bethlehem, cholinga kuti inuyo amene tabadwa ku uchimo tibadenso kudzera mwa Mzimu wake. So anthu amene amalalika uthenga wa true God ndikulalikanso uthenga wa righteousness by faith, zonse zimene zinayi zolumikizana. Munthu sangamvetse righteousness by faith ngati sanamvetse wa true God. Pati moyo umene akulandira kuti akakhala olumikizana mwachikhulupiriro ndi moyo wa Yesuyo osati wa Mulungu Mzimu yayi. So akuwauza anthu amene anakana uthenga umenewo kuti akuchimwira chani Mzimu Woyera, ndipo tchimo lili kupirira ife atineyo sakulandira chani uthenga mukuona umenepe. So Ellen White popanga emphasize kuchimwira Mzimu Woyera, popanga emphasize pa uthenga umene unakanidwa mukuona umenepe. So uthenga umene unakanidwa ndi righteousness by faith. So lero zikudabwitsa kuti anthu akunena kuti ayi pamene ukupanga one true God ndoti kuchimwira Mzimu Woyera akulaku. Komanso ndimangofuna kupanga comment mwachangu na kuti lerolo anthu amene akulalika Trinity amanenanso kuti timaona pamene pankulu amene George Knight akunena kuti iya Ellen White komanso ma pioneers amene wawa A.T. Jones ndi Wagner onsewo analolakwisa. Mwanjira na iyeyo akuyima ndithu chimozimozi ngati anthu ameneyi kuti uthenga analolakwisa. Mwanjira ena anthu amene angapange koti ikulu amene George Knight nawonso atha kukhala akulakwisa, akukana choonadi chimene chinaperekedwa ndi Mulungu mu 1888. So zimene zinaziona mu Pioneers and the Trinity part 2. Tendipitizeni. Testimonies for the Church volume 4 page 232 to 233 1876 anakuti Mulungu apereka ndithu umboni okwanira kwa ubongo wa munthu akakhulupirira, koma iye amene atatembenuke umboni umenewu chifukwa kuti pali zinthu ziwiri kapena zitatu zimene sangazimvesese ndi ubongo wake wa munthu, iye asida kuzizira. Ndipo ndithu kumeneko kuzizidwa kwa chikayiko
ndi kupanda chikhulupiriro zipangisa kuti iyeyo akata chikhulupiriro chake. Panjira ina tikutha kuona kuti Mulungu akapereka choonadi ndipo munthu wina akachikana. For example, tiona nawo tino tikalalika uthenga wa true God, Bible zimakhala so clear. Wana tikapita kuzimu mwachinenero pamakhala ma statement ambiri onse amene tikaona bwinobwino amakwiza amene Bible. Wachifanira pali statement ina yake akukamba za third person imene tayiona kale kuti tikamanga za third person ndi tikamazana za Yesu. Wachifanira munthu angoyena third person basi ningogwira mawu osaona kuti mawu amayigwiritsa ntchito motani, ameneyo asida amene alili. Ndipo ndithu akapitirira muchinyengo chimene choncho apangisa ndithu kuti akhalebe muchikayiko zimene akukamba papa. So Testimonies volume 5 page 634 paragraph 1 chaka 1889 no kodi kuchimwira zimwera ndi chani? Ndithu ndikuchita mwadala nena kuti ntchito ya mzimwera ntchito ya Satana. So tiona nawo kuti sin against the Holy Spirit ndikunena so that ntchito imene Mulungu akuchita kusera mwa mzimu wake imene kuchitika ndi ndani? Ndi Satana. So mezizi ndikuchimwira sojani zimwera. So kukana ndithu maumboni amene wawo ndiye tiona nawo tino Revere and Herald June 29 1837 nawo wina aliyense safunika anganene pa tchimo la mzimwera kuti ndi chinthu china chodabwisa chimene sichingapesesere. Kuchimwira mzimwera ndikukana ndithu kawiri mayinenero tino ilape. So palibepo pamene wakamba pamene apake ene kukana Mulungu mzimu kapena kukana Trinity tino kuchimwira mzimwera ayi. Testimonies of the Church volume 3 page 255 akuna kuti Satana ali ndi kuthekera ona kuti akathe kupereka chikayiko komanso kupereka ndithu kukana uthenga pamene kubwera molunjika ine Mulungu watituma. Ambiri amaona ngati zabwino kapena kuti azone kukhala nzeru kudala kuti kwa munthu amene ali osakhulupirira akamfunse. Okay, ndipo iwo amene afuna kuti pakhale ndithu kukayika akhala ndithu ndi malo akulu otero. Mulungu samapanga kuti akachose zinthu zonse zimene zingatukise kukayika, amapereka umboni okwanira ndipo pakatha kufufuza kukwanira munthu amene alozichepesa ndophunzitsika mu mzimu wake aliyense amatha kusankha podzera maumboni amene aperekedwa. So ndikutha kuona apa kawiri kuti mene Mulungu akuchitikira. Now komabe ngakhale zingakhale choncho tiona nawo kuti Afarisi amene wawa tione kuti Yesu Khristu anagwiritsa ntchito bwanji nthawi imeneyi. Tiona amene pa Matthew chapter 32 mpaka na 30 tiona kuti Yesu Khristu amachosa chiwanda. Ndi atachosa chiwanda Afarisi amene alino mphamvu imene Yesu Khristu agwiritsa ntchito kuchosa chiwanda ndi chani? Ndi achiwandaso. Ndiye pa chifukwa imene chocho tiona nawo kuti Yesu Khristu pa nthawi anali munthu uwona amenepe. So ali ndi moyo wa Mulungu watenga umunthu mwa iye. Ndiye zonse zimene akuchita chifukwa kuti Mulungu amuzoza iye ndi chani? Ndi mzimu. Okay, tiona amenepo akutuza pa Machitidwe chapter 10 verse 38 pamene amakamba kuti tikuona amene pakunena kuti Machitidwe chapter 10 verse 38 akunena kuti ndi Yesu Khristu amene anadza kuchita zabwino ndi kuchiritsa anthu, amene Mulungu anamuzoza iye ndi mzimu woyera ndi mphamvu. Tiona kuti Yesu Khristu amachita zonse kudzera mwa mzimu wa Mulungu ameneyi. Ndi Afarisi amenena kuti mkulu amene akuchita zimene zizi kudzera mwa chani? Mwazi wanu. Mwachilena anthu amanyoza mzimu wa Mulungu. Okay, samanyoza mzimu iye. Tentipilizeni tentiwengeni mavesiwo Matthew chapter 12 verse 23 ana kuti pomwepo anabwera naye kwa iye munthu wogwidwa ndi ziwanda wakhungu losayankhula, ndipo iye anamchiritsa kotero kuti osayankhula nawo ayankhula napenya. 23 ndipo makamu onse a anthu anazizwa nanena, uyu si mwana wa Davide kodi? Koma Afarisi pakumva anati, uyu samatulutsa ziwanda koma ndi mphamvu yake ya Beelzebuli kugula ziwanda. 25 ndipo Yesu anadziwa maganizo awo nati kwa iwo, mfumu munthu wonse ogawanika pawokha sukhalira kupasuka, ndi mudzi uti wonse kapena banja logawanika palokha silidzakhala. 26 ndipo ngati Satana amatulutsa Satana,
iye agawanika payekha ndipo adzakhala bwanji ufumu wake. 7 ndipo ngati ine ndimatusa ziwanda ndi mphamvu yake ya Beelzebuli, ana anu amazitusa ndi mphamvu yani, chifukwa chake iwo adzakhala oweruza anu. 8 koma ngati nditusa ziwanda ndi mphamvu yake ya Mzimu wa Mulungu, pomwepo ufumu wa Mulungu unafika pa inu. 9 kapena akhoza bwanji munthu kulowa m'banja la munthu wolimba ndi kufunkha katundu ake ngati iye sayamba kumanga olimbayo, ndipo pamenepo adzafunkha za m'banja lake. Mwa njira ina Yesu Khristu powayankha anthuwa wachita chozizwa. Anthu a Afarisi aonati anthu ankhulupirira unano chimenechi chachitika kudzera mwa Beelzebuli, mkulu wa ziwanda. Mwa njira ina ntchito imene Yesu Khristu ananena ndikuyichita Afarisi amasusana naye, chifukwa tena apa pali umboni ndithu, umboni wotheratu onati mkuluyu siwawamba yayi, uyuyo ndi mwana wa Davide uja wolonjezera uja. Koma Afarisi poona kuti alibenso china chimene angamususe nacho, akuti yayi mkulu amene ndi wachani, ndi wazanthu. So wachosa munthu amene samayankhula, wakhungu akuti chani tione pamenepa, akuti munthu samayankhula, anayinso wakhungu, anayinso ndi chiwanda. So munthu amene sayang'ana. Tikamona maprofeti ambiri alero mwina tione kuti munthu atoti sayankhula, oti tichita muzaliyo sayankhula, maso munthu ndi wakhungu, maso ake ndi onongekeratu. Munthu yosali ndi chiwanda ndikupemphera munthu uja maso akhungu aja ndikuchoka, ndibwera maso abwinobwino, munthu chiyamba ano kuyankhula chiwanda cha ndikuchoka, akuluakulu ndi muzikana na munthu ameneyo ndi waziwanda. Ndipo chifukwa chimene Yesu anawuza akuluakulu muzomwe muyankhulazi, kodi inuyo mumachosa ziwanda kudzera motani? Koma ine ngati ndikuchita izizi kudzera mwa Mzimu wa Mulungu, ufumu wa Mulungu atani wafika. Ndiye akuwuza tino ufumu umene ugalikana pa okha, ukulimbana ndi okha, ugalikana. Mwachita Yesu Khristu akukana kuti Yesu akuchita zimenezo kudzera mwachani, mwa ziwanda. So pamenepa Yesu Khristu amazati okay, mukankhula zinthu zonyoza ineyo, mukankhula zinthu zonyoza ineyo mutha kukhulupirira. Komano mukamba kuyankhula zinthu zonyoza Mzimu wa Mulungu simutani, simukhulupirira. Ife ano amene adakasusa ndikuwadzudzula pa nthawi iyi anali Yesuyo, koma kwambiri akachoka nomapita mmakwawo tiona nawo kuti ni Mzimu wa Mulungu umene udakasusa. Ndiponso pa nthawi imeneyi anthu amasusika ndi kale, koma amalimbanabe kususana kumene kumachitika mchani mtima mwawo. Mzimu Woyera akamasusa mtima amalimbana nacho chinthu chimenechi. Mwa njira ina kuti ife tikapulumutsidwe tiona nawo kuti tikufunika kuvomereza ndi kugonjera zimene Mzimu Woyera akutiwuza. Okay, tione pamenepa Mateyu 12 verse 30 mpaka 32 akuti iye wosakhala pamodzi ndi ine akana ine, iye wosonkhanitsa pamodzi ndi ine amwazamwaza. 31 chifukwa chake ndinena kwa inu machimo onse ndi zonena zonse za mwano zakhululukidwa kwa anthu, koma chamono cha pa Mzimu Woyera sidzakhululukidwa. 32 ndipo amene aliyense anganenere mwana wa munthu zoyipa zakhululukidwa, koma amene aliyense anganenere Mzimu Woyera zoyipa zakhululukidwa nthawi ino imene ikudza. Kodi amenepo so Yesu akunena kuti amene atapitirize kunyoza Mzimu, mwachinena kuti munthu alape, imapangisa kuti munthu alape ndiyani kususidwa kwa Mzimu Woyera. So munthu akapapirizabe kunyoza ntchito ya Yesu Khristu ndani apanga ziwanda ndi zina zotero, munthu amene alapa ayi nanjirena nditapitiriza kukhwimisa moyo wake kufika kuti achimwira chani Mzimu Woyera. Kuchimwira Mzimu Woyera ndeti munthu yosafuna afike polapa, akukaniratu kukakamira tchimo lakelo. So anthu anali kuti Mulungu apasakuwala mwana akukakamira kuti iya izi nzaboza, nenga zili tero ndeti anthu amene wawa akhalabe m'boza lawo, safika polapa, safika pobwera kwa Yesu Khristu. Chifukwa imenecho achimwira chani Mzimu Woyera. So kuchimwira Mzimu Woyera si kanthu kamene munthu anganene kapena chiphunzitso naye, komano kukana ndithu evidence, kukana ndithu maumboni onse amene Mulungu akupereka kwa ndani kwa ife. Ndipo izi sizinambe pamenepa, tikaonanso ngakhale pa Mateyu 9 verse 34 nthawi inanso Afarisi ananenanso china. Tione pamenepa Mateyu 9 verse 33 panachitika chozizatu, ndipo mmene chinatulusidwa chiwandacho osalankhulayo analankhula, ndipo makamu a anthu anazizwa nanena kale lonse sichinaonjeke chomwecho mwa Israeli. 34 koma Afarisi anali kunena atulusa ziwanda ndi mphamvu zake za mfumu ya ziwanda. So akasika naye koyamba
akanali kachika ngati kachiwiriso afarisi omwewo. So zinayi zona tuno anthu akulimbika onali akuchita zimene zosera mwazi wanu. Anayi kachiwiri iwo kusimikizira muchindimeke. So Yesu akozana kwakulu mukapita zimenezi muchimwira chani? Mzimu Woyera. Sikanayi koyamba ya. So bamba kwanangu asiya. Mwana baba anayankhula mawu. Ndiye tikutha kuona kuti kuchimwira Mzimu Woyera si inu chimene munthu anganene kuti no iyayi tikufuna tikambirane one true God basa amene achimwira Mzimu Woyera ayi. Babo. Ene ndi boza la mkongoniza. Right? So don't know kuti no verse 28 chemba tozafuna no akuchita zonse zera mwa mphamvu ya chani? Ya Mzimu Woyera. So don't kuti no Yesu Kristu tisayona kuti no anali ndani? Anali mawu amene anasandulika thupi. Mawu amene anali Mulungu anali thupi. So tona to Mulungu unali mujani? Unali muthupi. So pomano Yesu Kristu achite zonse zonse amachita izi kuzera mwa Mzimu Woyera umene Mulungu anamuzoza naye. Ndiye afarisi amene amanena kuti no mwana wa munthu amene ali Yesu Kristu akuchita zonse kuzera mwa Mzimu Woyera. Wanjineneyo amanyoza ntchito ya Mzimu Woyera. Amanyoza ndithu mwana limene ntchito ya ndani? Ya Satana. Ndipo tikawerenganso ngakhale pa Marko chapter 3 verse 20 mpaka 30. Imaonesa no kulakwira Mzimu Woyera kapena kuchimwira Mzimu Woyera ndi ntchito imene afarisi ananena kunena kuti iyeyo achita zimene kuzera mwa chani? Mwazi wanu. Kutenga ntchito imene Mulungu achita kuzera mwa Mzimu wake mwana ndi achani? Yazi. Kamba za matrinitarians amene samvesesa chimene chija kaya sunzana mwayerenga banje verse. Mano amanena kuti iyayi kuchimwira Mzimu Woyera ndetu ulalika uthenga wa true God. Koma nkhani imene sione ifano tikaona mwina bwino matrinitarians amene akulakwisa apa ifano chifukwa yo akukana kuti Mzimu Woyera si Mzimu wa Mulungu koma munthu wina. Mukuona menebe imene chiphunzitso chichi chikuchita kubwera kuyambira mu 325 tinaona kale mukanyanga yang'ono ndi Trinity yeti muzaka za 325 yeti AD ndi muzaka zimenezi za 38 pamene akubweretsa no ti Mzimu Woyera uzipembedzeka mungangati atateni koma Bible muchani mulibe. So ndithu tiona nato no matrinitarians anali ndi chiphunzitso chichi chimene chachokera kwa Katolika. Ndipo chifukwa chimene chichi aona no amene achita ntchito ndi Mulungu Mzimu amene Mulungu Mzimu kulibeko koma kuli chani? Mzimu wa Mulungu. So tiona no matrinitarians aona no ntchito imene akuchita Mulungu kuzera mwa Mzimu wake ndi ntchito imene munthu wina osati Mulungu yakutani akuchita. Mwanjira tiona nkhani imene ndi ya serious kwambiri. Ya serious kwambiri. So tioneni kuti unena kuti no tikamakamba za Mulungu ndiye Mzimu Woyera. Mulungu ndiye otani? Woyera. Amati Mulungu ndi nani? Mulungu ndi Mzimu. Ndiye tikaona Bible imaloza ifano mu chapter 15 verse 4 imaloza Mulungu yekha ndi otani? Woyera. So tinga Yohane chapter 4 verse 24 atono Mulungu ndiye ndani? Mzimu. Tinga Yomuso 15 verse 4 atozo Mulungu yekha ndi Woyera. So mwanjinena Mulungu ni Mzimu otani? Woyera. Mwaona wenepo. So Mulungu ndiye chani? Mzimu Woyera. So Mulunguyo ndiye amene akuchita zimene zozera mwachani? Mwa Mzimu wake. Kuona wenepo. So tiona nawo kuti no pamene Yesu Kristu akubadwa kuchoka mwa Atate kutaonana kuti no Mulunguyo amene ali Mzimu amene Mulungu amene ndi amene anamuzoza ndani? Yesu Kristu. Nthawi za nthawi kuna kuti no pamene zonse zolengedwa Yesu Kristu akuzizuza zonse zolengedwa ndi chani? Ndi Mzimu Woyera. So mukuzera mwa Mzimu Woyera mukubwera mukupezeka wa Atate ndi ndani? Ndi Mwana. So ndikamaka Mulungu ndi Mzimu, God has a spiritual body. Muona wenepe? Mulungu has a spiritual. Tionanso pa 1 Corinthians 15 inu ndi ine tikazaombolera ndizakhalanso ndi matupi auzimu. Okay? Chimodzimodzi nkona angera amatchedwa kuti inu mmeyani ndi Mzimu. Koma tikapeza amene kuti onana kuti ngakhale Mulungu ali Mzimu nayenso ali ndi Mzimu otani? Woyera. Moyake ndi Woyera. So tiona kuti pafika imeneyo Mulunguyo ali Mzimu Woyera. So Mulunguyo ndi pamene akuzuza Yesu Kristu. Yesuyo ndi amene akuzuza ndani? Akuzuza ife. Nkona tikamati tikulandira Mzimu Woyera tikulandira Mzimu wa Atate ndi nani? Ndi Mwana. Pa Roma chapter 8 verse 9. So tiona nawo kuti no kuchimwira Mzimu Woyera chimwe limene singa khululukidwe kumwira Mulungu mwini. Pali Mulungu yekha amene ali mmodzi wa Mulungu ndipo palibenso wina. Okay? So kumakamba zoti pali atatu pali awiri ndipo chimene sichikugiza ndi
Bible peyayi. Okay, so tiona kuti pali mmodzi yekha, okay, amene ali ndi umulungu, amene ali ndani? Ali Tate. Ndibe milungu iwiri koma mulungu mmodzi yekha amene ali manthu azonse. Tiona kale ndi mulungu mmodzi amene ndi amene ali ndi mwana wake amene ndani? Yesu Khristu. Yesu Khristu ali ndi mulungu wonse. Kuona pamenepe, so umulungu uli ndi Atate komanso umulungu umene upezekanso mwa ndani? Mwa mwana. Okay, so pamene tikuvesa tikamati Godhead, God tikuyamba zachani? Za umulungu umene umulungu umenewu uli ndi Atate, uliso ndi nani? Uliso ndi mwana. Okay, so tione pamenepa chapter 5 mpaka na 4 ndi 9 unena kuti koma Petro anati, Hananiya, Satana anadzaza mtima wako chifukwa ninji kudzanyenga Mzimu Woyera ndi kupatula pa mtengo wake wa mundawo? Polo pamene unali nacho sunali wako kodi? Ndipo pamenepo unagulitsa sunali m'manja mwako kodi? Bwanji chinalowa ichi mtima mwako? Sunanyenge anthu. Matu 9. Koma Petro anati kwa iye, unapangana pamodzi bwanji kuyesa Mzimu wa Ambuye? Taonani mapazi a iwo amene anayika mwamuna wako ali pa khomo, ndipo adzakunyamula kutuluka nawe. Ndiye tikaona malo amene wawa tikutaona kuti ananamira kwa Mulungu. Okay, so pamene anthu ananamira chani? Mzimu Woyera. Kenako akutiza ifuna munthu ananamiza ndani? Mulungu. Ndiye akutiza ife munthu amene ananamiza Mzimu wa ndani? Wa Ambuye. Mwanjira tilumikize mawu satanano Mulunguyo. Okay, ali kuti? Ali kumwamba. Mulungu pachani Mzimu, ali ndi thupi la uzimu ali kumwamba. Kodi Mulungu amene awapezeka kapena kuti kusuzira mwachani? Mwa Mzimu wake. So pamene pali Mzimu wake pali kupezeka kwa ndani? Pa Mulungu. So pamene anthu akumana kuti azapembedze, Mulungu ali pakati pa ndani? Pa iwo. So pamene munthu amene akunama kwa ndani? Kwa Mulungu. Mulungu apezeka kuzera munjiranji? Zera njira ya Mzimu wake. So anthu amene akunama kwa Mzimu wa Mulungu. So pamene akunamizira kwa Mzimu wa Mulungu, akunamiza ndani? Mwa njira ina akunamiza ndani? Mulunguyo. So taonana kuti tikamakamba za Mzimu Woyera tokamba amene Mulungu amapezeka pena kusera mwachani? Mwa Mzimu wake. Mwa njira ina tiona kuti Mzimu wa Mulungu si mphamvu chabe monga anthu ambiri amakonda kunena kuti ndife timanena choncho. Maana Mzimu Woyera si mphamvu chabe komanso ndi moyo wa Mulungu kupezeka kwa Mulungu kwa ndani? Kwa inuyo ndineyo. So monga ngati Mulungu ali ndi Mulungu, Mzimu wake upakhalanso Mzimu wachani? Wa Mulungu. So ichi ndi chinthu chachikulu chimene tifuna tichimvesese ndi kuchilandira. Tipitiriza objection number 10. Mulungu udaliseni. Amen.